เออสวัสดีนะคะทุกคนแป๊บนะคือดีเลยที่ตั้งใจว่าวันเนี้ยจะเปิดมาพร้อมกับหน้าเกมเลยแต่ว่าเกมมันไม่เกมมันไม่เปิดให้อ่ะแป๊บนึงนะครับขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะขึ้นไหมเดี๋ยวนะยังไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมทุกคนสวัสดีนะคะเดี๋ยวไล่สวัสดีทุกคนก่อนยังไม่รู้ว่าสตรีมมันจะแหลกไหมก็ถ้าแหลกให้พิมพ์บอกด้วยนะคะก็สวัสดีนะคะคุณนาโอมิสวัสดีนะคะคุณไอซ์สวัสดีนะคะคุณสมิธรินสวัสดีนะคะคุณเคจิสวัสดีนะคะคุณวอลลี่ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะก็ วันนี้เราอุ้ยเมื่อกี้ปรับไมค์มันเข้าไหมวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับอะไรใหม่ๆก็คือเราจะมาสตรีม Harry Potter กันนะคะHogwarts Legacy ค่ะอุ้ยตัวเทียเล็กไปไหมอะรู้สึกเหมือนตัวเล็กเลยอะขอปรับแป๊บนึงนะMenu reader. Off. Press space bar to toggle. ขออนุญาตปรับตัวละครแป๊บนะหรือว่าอีกหน้าหนึ่งดีกว่าอันนี้แหละหน้านี้แหละช่างมันแล้วกันนะก็อุ้ยโอเควันนี้เทียเล่นโดยใช้จอยด้วยนะทุกคนอาจจะแปลกๆหน่อยซึ่งเดี๋ยวนะอ้าวนี่มาแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรที่อยากจะเปลี่ยนนะแบบนะเมนูน่าจะไม่มีซึ่งคือเทียเกิดมาในยุคที่แบบว่าเราเกิดมาพร้อมกับแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็อยากลองเล่นเกมนี้มานานแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งได้พักจากโอโมริเนาะก่อนหน้านี้ก็เล่นโอโมริยาวๆเลยก็รู้สึกว่าโอเคก็เดี๋ยวขอพักจากโอโมริมาเล่นเกมนี้นิดนึงค่อนข้างเห่อะค่ะแม่ชีกับมาแก้วสิทธิ์ของเขาใช่ได้เวลาสปีดรันเรียนมนต์ดำอุ้ยเทียไม่อยู่เลยเป็นคอนะเทียบ้านในใจของเทียคือนี่ค่ะฮัฟเฟิลพัฟอุ้ยได้รับจดหมายนะคะนี่ก็เป็นจดหมายที่เราจะได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์นะคะโอ้ใช่เทียไม่ได้บอกว่าเทียไอ้นี่นะคะอันนี้คือเป็นพรีเซตเนาะเทียยังไม่ได้บอกแต่ว่าเทียเออปรับหน้าไปเนาะอันนี้เป็นพรีเซตมาให้ใช่ไหมไม่เอาเราอยากทำเองเดี๋ยวนะเรากลับไปนี้ก่อนเราจะแต่งให้ดูเหมือนเทียที่สุดแล้วกันเนาะเริ่มจากคนนี้แล้วกันเอาคนนี้เป็นเบสก็ได้แต่นะเทียบเปลี่ยนหน้าไหนไปบ้างเนี่ยบ้านในใจเหมือนกันสวัสดีค่ะคุณอาเมะยินดีต้อนรับนะคะนี่ทุกคนคือที่เทียบอกใช่ไหมว่าเทียไปใส่มอดมาเพราะงั้นตัวละครเทียก็จะน่าสวยกันมากๆเลยแบบนี้เลยนะครับเทียไม่ได้ใส่เลขหนึ่งมั้งเทียใส่นี่นี่น่ารักอะชอบอันนี้โอเคเราจะเป็นอันนี้ละกันแล้วก็เลเทียผิวขาวเนาะเอาขาวสุดเลยละกันเพราะเลเทียเป็นซักคิบัสเนาะแซมแว่นตาไหมอุ้ยอันนี้ดูแบบเอ้ยอันนี้ดูเป็นแบบเด็กเนิร์ดมากเวอร์ดูแบบเออ สวัสดีค่ะเทียตื่นเต้นกับเกมนี้มากจริงๆนะทุกคนคือเทียเป็นคนที่เวลาเล่นเกมอะเทียเน้นไอ้นี่เยอะมากเทียเน้นชื่ออะไรนะอันนี้แหละเขาเรียกอะไรนะ
เล่นเล่นการแต่งตัวใช่ ไหนดูสิอยากให้ผมเทียเป็นรู้สึกเทียใส่หมอดผมมาด้วยนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่อันนี้นี่เทียใส่หมอดผมอันนี้มาทุกคนน่ารักไหม คือเทียใส่มอดผมมาเพราะว่าเทียคิดไม่แน่ใจว่าจะเอาเป็นผมอันนี้เป็นผมเปียเนาะน่ารักกรุบกริบ ใช่เทียชอบแต่งตัวมากๆเลยครับอุ้ยมันมีโอเคเดี๋ยวเราเลือกสีผมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกผมกันนะเราจะพยายามทำให้เหมือนลีเทียมากสุดเพราะฉะนั้นเราต้องหาผมสีอืมเทียผมสีออกบลอนขาวๆเนาะนี่สีนี้ได้ไหมเดี๋ยวเซฟไว้ก่อนนะคะเป็นสีตรงกลางอุ้ยอันนี้ก็ดูได้อยู่ปะอันเมื่อกี้อันนี้ดูแบบเป็นผู้หญิงผมบลอนด์เอาละมาดูกันว่าไลฟ์นี้ เน้นเน้นการแต่งตัวละครเน้นการแต่งตัวละครค่ะเออคิดอยู่ว่าระหว่างผมเปียใช่ไหมกับผมตรง ดูสวยจัง คือที่วันเนี้ยถ้าสังเกตใช่ไหมเทียไม่ได้เปิดด้วยไอ้นี่เนาะเอ่มเทียไม่ได้เปิดด้วยเอ่มอะไรนะลืมลืมสิ่งที่ตัวเองจะพูดอ่ะเทียไม่ได้เปิดด้วยฟรีทอ l k เนาะเพราะว่าเทียตื่นเต้นกับการแต่งตัวมากเลยเทียเลือกทรงผมไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเลือกอีก น่าจะเอาอันเมื่อกี้แหละที่เป็นขาวนี้หรือว่าอันตรงกลางที่เป็นบลอนด์เดี๋ยวนะอยู่ไหนนะอันตรงกลางที่เป็นบลอนด์โอ้กดยากจังเทียว่าเทียชอบขาวเมื่อกี้มากกว่าขาวนี้แหละดูแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องอุ้ยมันไอ้นี่ได้ไหมอะคิ้วอะอ๋อหรือคิ้วอยู่กับดวงตาใช่ไหมนี่เราดูนี่กันแผลเป็นบนหน้าเพื่อเราอยากจะเป็นแบบใช่ค่ะหน้าฟรีทอ l k อุ้ยเพื่อเราอยากจะเป็นแบบ ผู้หญิงโหดนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือไม่มีมั้งนี่เป็นไง เข้าใจเหตุผลนะเพราะว่าฟรีทอ l k ก่อนเออมีหวังไม่ได้ไปไหนแน่ๆใช่ก็เลยคิดว่าจะฟรีทอ l k ระหว่างแต่งหน้าไปด้วยแหละค่ะไม่เลือกไม่ถูกเลยอุ้ยอันนี้มีให้เลือก freckles ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้สุดอันนี้ก่อนเลยละกันอันนี้ก็คือเป็นหน้าธรรมดานะคะแล้วก็เฮ้ยกดผิดเฮ้ยทั้งหมดที่เราสร้างมาเมื่อกี้อ๋อโอเค ตกใจโอเคอืมอ้าวเดี๋ยวนะทุกคนเทียโอ้สภาพโอเคอันนี้จะแบบเป็นกระนิดกระเยอะขึ้นอันนี้เป็นมีไฝตามจุดต่างๆคิดว่าอยากมีกระนิดแล้วกันพอให้ดูแบบบ่มแดดเนาะนี่อันนี้ดูบ่มแดดไหมใช่ไม่กี่ละดูบ่มแดดดีแล้วก็ complexion อันนี้ไม่แน่ใจความแตกต่างอ๋อว่าหน้าแดงแค่ไหนอยากให้ดูเป็นคนมีสีสันเนาะโอ้ยเทียนเลิกกดผิดได้ไหม ช่วยด้วยค่ะทุกคนเทียนเลิกกดผิดก่อนได้ไหมนี่เป็นคนแก้มแดง
โอเคเทียเป็นคนแก้มแดงค่ะเดี๋ยวเทียเริ่มแบบสวัสดีค่ะคุณทีมสกอร์เปียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะคะนี่อันนี้เลยแดงแบบจุกแดงแบบอุ้ยเพิ่งเห็นว่าตัวละครเทียมันบังอะเดี๋ยวนะเทียขอเปลี่ยนหน้าไลฟ์แล้วกันแป๊บนะทุกคนกลับมาใช้นี้แล้วกันเนาะเพราะรู้สึกเหมือนพอใช้ที่เป็นฟูลสกรีนแล้วมันค่อนข้างบังหน้าตัวเองเนาะนี่หน้าแดงแบบจุกๆแล้วกันนะทุกคนแล้วก็เราจะมีแผลที่ตาดีไหมเลือกฟันได้หรือยังคุณเทียยังไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่งหน้าก่อนนี่เทียเป็นคนผ่านมาหลายชั่วอายุต้องมีแผลเป็นกันบ้างอุ้ยอันนี้ก็เท่อะดูดิเหมือนแบบมีนอน เหมือนมีนอนช้อนชัยอยู่บนหน้าเลยอะโอเคเอาเป็นหน้าเก้งๆแล้วกันจะได้ดูเป็นผู้หญิงแบบสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเทียชอบให้คิ้วอุ้ยหรือเราไม่มีคิ้วไหมเทียเป็นคนชอบคนคิ้วตรงอุ้ยนี่มีคิ้วนี้เลยไม่รู้แหละชอบ ไม่เอาเทียชอบให้คิ้วเข้มกว่าสีผมนะคะจริงๆอยากให้คิ้วนี้ออกเป็นบลอนด์เข้มเอาเป็นอันแถวดำๆเมื่อกี้ละกันอันนี้ก็ได้อยู่นะนี่ก็ได้อยู่เฮ้ยใช่เทียชอบนะแบบคิ้วที่มันแบบแหว่งเงี้ยมันดูแบบมันดูมีอะไรอ่ะอันนี้ละกันมันดูพอไปด้วยกันได้อยู่แล้วก็ดูเป็นคนมีคิ้วอยู่นะคะกลัวตัวละครดูเป็นคนไม่มีคิ้วสุดๆส่วนสีตาถ้าเขามีสีม่วงให้ก็จะเลือกสีม่วงนะคะแต่จริงๆชอบสีฟ้าเมื่อกี้รู้สึกว่าสวยแล้วเนาะโอ้ไม่ยังสีม่วงเจอละเอ้ยแต่เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเขามีสีม่วงอื่นแต่ไม่น่าเนาะจริงๆอยากได้สีม่วงแบบลาเวนเดอร์อะอันนี้ก็ม่วงเนาะอันนี้ออกชมพูมากกว่าเอออันนี้ม่วง1นะคะกับม่วง2เลือกไม่ถูกแต่ดูเมื่อกี้ม่วง1ดูแบบว่ามันไม่ม่วงเกินเนาะเอาอันนี้ละกันนะคะกลับไปเรื่องทรงผมก่อนกลับไปเรื่องทรงผมอุ้ยมันขยับให้แบบไอ้นี่ไม่ได้ออกมาเนาะระหว่างทรงผมมันอันนี้ก็ดูแบบน่ารักอะมันไม่มีทรงผมลิลิเทียหรือว่าทรงนี้ก็จะดูแบบว่าวิแต่อยากให้เห็นหน้าชัดๆแล้วก็มีทรงปล่อยผมทรงปล่อยผมนี่ผมมันยาวไหมว่าผมก็ไม่ได้ยาวนะแต่พอซูมมาไกลๆดูตาสีฟ้ามากกว่าสีม่วงนะเอาเป็นเดี๋ยวนะขอดูทรงผมเปียแบบไกลๆนี่ก็สวยแต่ว่าคิดว่าน่าจะไปกับผมมัดตอนแรกละกันนะคะใช้เวลาแต่งตัวมา3 ชาติกว่าIt was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. เสียงน่ารักขอ That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade.
indeed a student. A few cobwebs and some dust. Nothing. That was quite something. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. อันนี้แล้วกันอยากเป็นผู้หญิงเสียงน่ารัก so your difficulty of เอาเป็น story ไหม focus on the story with minimal gameplay challenge นะคะ อยากจะเน้นเนื้อเรื่องมากกว่าเพราะว่าเทียกลัวว่าถ้าสมมติว่าตั้งใจเล่นแล้วแบบว่านั่นแหละตั้งชื่อนะคะชื่อลิลิตาพิมพ์ชื่อตัวเองพิมพ์ไม่ได้ลิลิเตียเดี๋ยวนะลิลิเทียแล้วก็นามสกุลเทียไม่มีนามสกุลอะปกติเทียใส่เทียต่อนะคะเราเป็นแม่มดเนาะเปลี่ยนชุดได้ไหมอะหรือว่าชุดมันน่าจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะขออุบิไปดูออปชั่นคิวอื่นๆแป๊บนะคะแต่จริงๆอันนี้ก็น่ารักนะอันแรกแต่ว่านั่นแหละคิดว่าชอบคิวอันนี้ที่สุดแหละโอเคเราพร้อมแล้วทุกคนเราพร้อมแล้วเทียพร้อมแล้วอุ้ยน่ารักจังผมออกขาวไปไหมไม่หรอกโอเคทุกคนเทียพร้อมแล้วกดแล้วนะตื่นเต้นเราจะได้เลือกไหมอ่ะหรือว่าเขาจะ It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. อยากจะไม่พลาดทับนะคะเทียจะสรุปคร่าวๆหลังจากที่เขาคุยกันให้ฟังนะเทียลืมเพราะว่าเทียค่อนข้างที่จะไม่อยากพูดทับไดอะล็อกนะคะแต่ว่าเท่าที่เขาคุยกันเมื่อกี้ก็อุ๊ยใครอะที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือเรากำลังจะไปฮอกวอตส์เนาะแล้วก็นั่นแหละ เอาข่าวสวยอุ๊ยเทียตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนเพราะแบบตอนเด็กเชียร์อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ครบเล่มแล้วเสร็จแล้วเชียร์ก็แบบว่าดูครบทุกมูวี่เลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบตื่นเต้นมากที่จะได้ลองเข้าไปเล่นเนาะแต่ว่าจริงๆแอบอยากเปลี่ยนเสียงเป็นผู้หญิงรู้สึกว่าเมื่อกี้เสียงมันแตกๆแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกก็ดีนะคะแล้วก็เมื่อกี้ตอนเขาคุยกันเหมือนจะมีเรื่องสำคัญที่เขาอยากจะคุยกันนะคะแต่ว่าคุยไม่ได้เพราะว่า Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary.
It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? อุ้ยใครอ่ะ I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Wait. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Hang on! สภาพ อุ้ยตอนนี้เราได้เห็นคนตายนะคะก็สามารถเห็นน้องพวกนั้นได้ เขาพูดกันถึงแรนล็อกนะคะซึ่งน่าจะเป็นตัวร้ายของภาคนี้ว้าวโอเคก็คือ เทียบพูดไม่จบสักอย่างเลยอะน่าจะมีแดนล็อกมาเพิ่มเมื่อกี้ Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. น้ำแกงนะคะอ๋อนี่เขาสอน What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. อุ้ยเราเหมือนคนแก่เลยทุกคนมันไม่สวยแล้วอะเศร้าจังมันปรับได้ไหมอะน่าจะไปปรับได้ทีหลังไหมไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือเดี๋ยวอธิบายสั้นๆนะคะก็คือก่อนนี้เขาคุยกันถึงแรนด็อกเนาะซึ่งก็จะเป็นตัวร้ายของภาคนี้แล้วก็พูดถึงว่าภรรยาของลุงคนเนี้ยเขาส่งจดหมายไปหาเพื่อนลุงเรื่องเกี่ยวกับกอบลินแรนด็อกแล้วก็ส่งไอ้กุญแจเมื่อกี้มาแล้วเราก็ดันเป็นคนที่เปิด
กล่องนู้นได้เนาะแล้วก็เทเลพอร์ตเรามาที่นี่เพราะว่ามันเป็นกุญแจเทเลพอร์ตนะคะซึ่งนั่นแหละเนี่ยลองกระโดดได้ไหมกระโดดไม่ได้วิ่งไม่แน่ใจว่ากดปุ่มอะไรทำอะไรแล้วเนี่ยนั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้นแล้วก็นี่เรากำลังจะออกไปกับคุณลุงนะคะเราใช่แล้วก็อีกเรื่องก็คือเราเป็นนักเรียนใหม่ฮอกวอตส์นะคะเราเข้ามากลางคันด้วยเฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. ก็คุณลุงนะคะคิดว่ามัน Mind your step. ตั้งใจพาเรามาที่นี่นะคะเราก็จะทำไปที่ตรงนู้นเนาะโอ้เดินแปลกๆอ่ะ Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, สนใจเรื่อง a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. ภรรยาของคุณลุงเขาสนใจเรื่องเวทมนต์โบราณนะคะเขาก็เลยน่าจะได้กุญแจมาจาก Hogwarts เวทม Castle นต์ was built โบรา by ณโบราณ and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? เราจะได้เรียน It's กั not น cold enough here. ใช้ It เรื่อง appears นะ to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะอาทีเอ๊ะหรือมันคือฝั่งนี้ได้แล้วโอเคได้แล้ว Excellent. When you use your camera some very target okay got it วิว้า That was a bit rougher than I'd expected. โอเคเอานั้นลงก่อนอยากจะไปเขาไม่พูดมากนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าพอพูดมากแล้วเราไม่ค่อยได้ฟังไดอะล็อกเขาเท่าไหร่เลยอุ้ยสีแดงด้วย Ah, up there. กด A เพื่อวิ่งนะคะเดี๋ยวนะเอ้ยกดอะไรนะนั่นแหละ
กด We're ข้างบน close ปุ๊บ now. It's just ahead. วิ่งอ้าว Steady yourself. Reparo. ไม่เป็นไรค่ะไว้ค่อยมาดูเทปหลังได้นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณเคจิไว้เจอกันนะคะเดี๋ยวนะขอเทียนใส่ Almost there. วิ่งอยากต่อสู้แล้วอ่ะจะได้ต่อสู้ไหมอ่ะสวยอ่ะสวยจังนี่ขนาดกราฟิกเทียต่ำมากๆเลยนะทุกคน Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. ต้องตามไปด้วยเหรออันนี้นะคะเราได้แมปแล้ว Professor, this statue. This may have been his home. ทำไมถึงเป็นบ้านของเขาเนี่ย Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. อุ้ยมันบอกให้ไปข้างบนเนาะทางขึ้นไปทางนี้ได้หรือเปล่าฮะนี่รู้สึกว่าปุ่มมันบังคับแปลกๆนิดนึงหรือเทียบบังคับแปลกๆหรือเทียบไม่ค่อยได้เล่นจอยสติ๊กเลยอะช่วงนี้ That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. เฮ้ยเราเป็นคนพิเศษ What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. เราได้ยินเสียงกรนใช่ไหมคะอุ้ยนี่ไงเราอยู่ที่ชื่ออะไรนะธนาคารค่ะ Hello? สวัสดีค่ะ It can't be. Just a moment. Oh. Where do we begin? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย Stay close. พูดอะไรแปลกๆไม่เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนเริ่มอยากนั่งอันนี้มานานแล้วอ่ะ After you.
Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number? Vault 12. Momentous day. On your way. น่ากลัวจังคนนั้นอะ Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. ไม่เคยมีใครมาที่นี่นะคะ มาเอาของห้อง12 Vault 12. Thank you for your help. แอบน่ากลัวดีแท้เขาบอกว่าอันนี้สร้างมาเก่าอยู่ใน What do ลิส you ต์เก่า suppose แก่ we มาก should เล be ยนะ looking คะ for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. เหมือนโดนขังเลยค่ะ Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? อันนั้นมัน Ready your wand and focus. เอ่อให้กด Revelio. There! I saw something. อุ้ยเท่ Move อะ a bit closer and try again. โอเคค่ะเดินไปใกล้ขึ้น A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container.
If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. โอเควิ่ง Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. น่ากลัวทุกคนมันเกมผีเลยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงI see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. อะไรอ่ะ What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. น่าจะต้องใช้ Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. อุ้ยจะได้เรียนลูมอสนะคะ แล้วก็ให้กด Y Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. โอ้อุ้ยต้องสู้ไหม Look out! Protego! อุ้ยเป็นทามิ่งด้วยแฮะ Descendo! Levioso! Deposo! ต้องสู้ Expulso! Levioso! Protego! Confundo! อ่า Descendo! Deposo! เราต้องเรียนรู้อะไรที่มันแรงกว่านี้ละ Levioso! Lumos! Stay close! Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? อุ้ยอาจารย์ไปแล้วนะคะ What's เหลือเรา happening? คนเดียว The wisps of magic seem to be leading me somewhere. อุ้ยไม่ชอบเลยอ่ะทำไมต้องให้อยู่คนเดียว ต้อง Oh, สู้ that's คน where เดียว they're ได้ไหม leading me. That glow again. อีกแล้วเหรอ Revelio. I suppose I'm on my own this time. Protego. โอ้กดผิดนะคะ Revelio. Lumos.
issues with their reflections. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Potato, stupefy. Use Potato to stun enemy with stupefy โอเคค่ะถ้าเราสตันมันเราทำอีกไปกี่รอบอ่ะสวัสดีนะคะคุณมูนยินดีต้อนรับนะคะอุ้ยอันนี้จะรอบสุดท้ายแล้วหรอมั้งกดอันนี้นะคะที่จะวิ่งไม่อยากสู้แล้วนะน่ากลัวอุ้ยนี่มันที่ไหนวะนี่มันที่ไหนอะอุ้ยอันนี้คือที่ให้ความทรงจำใช่ไหมเราน่าจะได้รับรู้ความทรงจำของใครสักคนหรือเปล่าใช่เลยอุ๊ยนี่ไงอาจารย์มาพอดี There you are. How did you? What is this place? I don't know, but I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. นี่เรากำลังจะได้ดูความทรงจำใครสักคนนะคะเราน่าจะเป็นความทรงจำของภรรยาของ Follow my lead. ตื่นเต้นไม่ใช่ฮะ All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them.
Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they had the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. I have no patience for traitors. Oh my god. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Wait. ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะดูน่ากลัวนะ เราต้องช่วยอะไรเราไหมน่ากลัวชิบเป็น Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. Forbidden Forest หรือเปล่าป่าต้อง It ห้าม seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. หรือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ We have a sorting ceremony to get to. จริงๆด้วยค่ะ ถึง Hogwarts แล้วนะคะ ซึ่งถ้าให้เล่าคร่าวๆที่ผ่านมาก็เป็นการตามหานะคะ ซึ่งตัวละครของเรานะคะเหมือนมีความสามารถในการเห็นเวทมนต์โบราณนะคะก็เลยทำให้มาถึงจุดนี้ได้น้องมันคุ้มน่ารักจังอยากรู้เราจะได้มีสัตว์เลี้ยงด้วยหรือเปล่ารู้สึกว่าตอนนี้เราก็ชนะกระเถาคนอื่นนะคะแล้วก็มันสวยมากเลยทุกคนสวยมากเลยเที่ยวตื่นเต้นจริงๆเนี่ยแต่เธออยากไปเปลี่ยนสีผมสีนี้มันสวยนะตอนที่อยู่หน้าจอแต่ว่าพอใช้ในชีวิตจริงแล้วมันออกเหมือนคนผมงอกเลยทุกคนตื่นเต้น
Good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. โอ้ใจร้ายจังสวัสดีค่ะคุณมินิบอสยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะคะอุ้ยเข้าซิตรินแม่งเลย Professor Weasley, we've one more to be sorted. Professor Weasley? Welcome. You're just in time. Have a seat. So sweet. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Oh my god. Oh my god. What's it? I need to be Ravenclaw หรือเปล่า I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as สวัสดี well. ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ I wonder... I detect something in you. A certain sense of... what is it? Daring, curiosity, loyalty, ambition. ทุกคนเทียจะไม่ได้พูดเพิ่มหรอทุกคนเทียต้องloyalty ใช่ไหมเพราะ ambition น่าจะเป็น Slytherin daring น่าจะเป็นGryffindor curiosity น่าจะเป็น Ravenclaw นะคะ A sense of loyalty? I believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. ถ้าไม่ได้ And your เทียต้องเล่น loyalty ใหม่ to นะ a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. ตื่นเต้นโอ้เราสามารถแบบไม่เอาได้ด้วยนะคะแต่ว่าเทียจะเอา Hufflepuff นะคะเพราะว่าเป็นบ้านของเทียแบบเป็นบ้านที่เทียรักมากๆเพราะรู้สึกว่า Hufflepuff เป็นบ้านที่ไม่ค่อยออกมาในพวกหนังสือหรือว่าอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าเป็น underdog นะคะ Better be Hufflepuff.
อย่างหนึงเวลาเทียเล่นควิสเทียได้ฮับพับตลอดก็เลยชอบฮับพับพิเศษค่ะเปลี่ยนสีชุดแล้ว Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. น่ารักจัง สีของเราเข้ากับสีเหลืองมากเลยนะคะ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance? Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. ขมวดคิ้วเหมือนเทียตอนนี้เลย Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. ข้างในสวยมากเลยอ้าว ไม่ได้ดูข้างใน ชอบจังเลยทุกอย่างมันช่างดูอบอุ่นละมุนมากเลยนะคะ Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Welcome to Hogwarts นะคะนั่นเป็นเควสแรกของเราขอแอบส่องนิดนึงนะคะอันนี้คือเตียงของเราดูไม่ค่อยมีอะไรถ้าเทียบกับเตียงคนอื่นแต่เป็นเพราะว่าคนอื่นอยู่มานานกว่าเนาะอุ้ยแย่งผลไม้คนอื่นกินได้ด้วยอุ้ยเราสามารถแต่งตัวได้ไหมเฮ้ยตื่นเต้นนะเราหวังมากไปไหมเนี่ยแอบไปกินของคนอื่นเฉยเลยอุ้ยนี่ไม่ได้พอคุณเทียหายใจเสียงก็ยังหลอนหูจากคลิปนั้นอยู่เลยยังไงใช่ในหนังสือหรือว่าในหนังรู้สึกว่าHufflepuffบทน้อยมากเลยนะคะแต่ว่าเทียก็ชอบHufflepuffมากเลยอยู่ดีนะคะเตียงคนอื่นดูค่อนข้างมีอะไรมากกว่าเตียงเราเยอะเลยแต่น่าจะได้ไปเจอเพื่อนๆHufflepuffแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะทุกคนนี่แหละทำไมถึงชอบHufflepuffคือดูcommon roomสิcommon roomของHufflepuffสวยมากเลยนะคะจะออกแนวอบอุ่นต้นไม้เต้นได้ด้วยเฮ้ยมีคนนินทาเราเมื่อกี้มีคนพูดถึงนะคะว่า
กัน Can't imagine starting news this late. I wonder where they're from. เขาเขานินทาเราเรียบร้อยนะคะว่าวิเราเริ่มในปี5ค่ะก็คล้ายๆม5มั้งค่ะใช่ไหมไม่ fifth year first second third fifth ไม่ใช่ไม่ใช่ม5ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขานินทาเรานะคะจับกลุ่มนินทาเราเฉยเลยไหนข้อไหนนินทากูอยากให้กูรู้นะ You don't need to be frightened, little cat. Arthur's got you. It's all right. โอ้กดผิดโทษนะ I can't quite reach. Come on, he went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. อาชีพนะคะเพราะเราชอบสัตว์ค่ะ I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, Glumbumbles, Bentruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. โอเคอันนี้เพื่อนคนแรกขอนะคะคืออาร์เธอร์น่าจะต้องไปเจอ My mother was shocked the first time I sent her an hour in Hogwarts. She'd never seen anything like it. She's a muggle, so of course I would say. โอ้คนนี้คล้ายเราเลยแฮะ Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? มันจะบอกว่าเราจะไม่พูดถึงมันดีกว่าเนาะ If you don't mind, I'd prefer to just forget about it. Oh dear, it must have been bad. I mean, of course it was. I know I would have been terrified. Sorry. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. โอเคเดี๋ยวเราไปหาคนสุดท้ายนะคะคือเลโนราอยากฟังดีกว่าเขานินทาอะไรเราไหมเธอพูดอะไรถึงฉันปะเนี่ยอุ้ยทำไมเราทำผมเหมือนกันเลยเปลี่ยนทรงผมดีกว่า เราไม่ได้อุ้ยของใครอยากกินได้ไหมคุยชาเขากินอีกนี่นะคะถ้าใครเคยอ่านHufflepuff นะคะจะอยู่ห้องของ Hufflepuff จะอยู่ติดกับห้องครัวเนาะก็จะมีอาหารให้กินเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวไปหาเลโนรา Good, isn't it? Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know.
เราจะไม่พูดให้ดูหน้าหมันไส้ละกัน I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed, 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. ไม่ค่อยชอบเลยนอร์เท่าไหร่เลย Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. ใครพูดอ่ะเสียงน่ารักมากเลยคนนี้ปะเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์วีซี่ก่อนนะคะอย่างเงี้ยฟังดูไกลๆไหมไม่หรอกมั้ง Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. อาจารย์เดินเร็วจังอะ This way. นี่นะคะวิน่ารัก The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. Revelio. Revelio. Rumor contains some of the Hogwarts. อันนี้นะคะเป็นHouse Elf Recipe Book นะคะก็จะมีพวกอาหารหรือว่าเขาเรียกนะสูตรอาหารต่างๆที่คนชอบใส่ไว้นะคะแล้วก็กดอันไหนนะอันนี้ที่จะเปิด Field Guide Continue
พอได้ฟิลไกด์เราก็จะได้ของเพิ่มขึ้นนะคะ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that เป็นน่าจะ inside แนว and outside achievement of the นะคะ castle. นี่นี่เราสามารถเลือกสเปลที่จะไปอยู่หน้าของเราได้นะคะแต่เรายังเรียนไม่หมดเลย Tego. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open map Great Hall แล้วก็จะไปGreat Hall หรือเปล่าใช่ไหมต้องไปต้องไหนเนี่ยอันนี้เหรอต้องไปCentral Hall ไม่นี่ Library Central Hall คืออันนี้แล้วก็กด X อย่างนี้นี่เองสวยอะ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. I'd like to shop. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Defense Against and I'd the like Dark to be sure you get Arts. to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. เดี๋ยวเราจะถามไปทีละอันนะ What คะ will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it.
Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. เราต้องคุยกับ Professor Fig นะคะอุ้ยเดี๋ยวขอแอบวิ่งดูแป๊บนึง Life seems rather dull in the hamlets around here. I'd much rather live in a big city like London. โอเคไปคุยละ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. โอเคค่ะเราก็main quest นะคะอันนี้ defense against the dark art แล้วก็accio หรือ leviosa เราน่าจะต้องไปทั้งสองอันนะคะThe map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. โอเคนะคะเราจะเหมือนว่าเราหันไปทางนี้อ๋อเราต้อง track ก่อนใช่ไหมเฮ้ยกดผิดนะต้องกดอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียน
defense against the dark art ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นชอบแล้วก็อันนี้เราก็สามารถนี่เขาจะบอกว่าต้องไปทางไหนโอ้สวยงามอะไรอ่ะแอบสงสัยนิดหน่อยหายไปแล้วยังไม่ใช่ละกันอยากเดินนะคะจะได้เห็นทุกอย่างโอ้ Hogwarts survives the reign of this headmaster. I think we should have a moon calf in charge. Revelio. อันนี้นะคะเป็นรูปภาพของเด็กเขาเรียกอะไรนะพ่อมดที่เป็นเด็กกำพร้านะคะชื่ออิเลียสปะไม่แน่ใจแล้วก็เขาโด่งดังจากการที่เขาช่วยทั้งหมู่บ้านของเขาจากดิเมนโทรนะคะแล้วก็พวกพ่อมดไม่ดีไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วก็ใช้พาโทนัสของเขานะคะเป็นหนูค่ะไม่งั้นแสดงว่าข้างนอกเมื่อกี้ที่เราไปมาแสดงว่ามันมีอะไรแป๊บนะงั้นขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไงRevelio. Golden Transfigure Courtyard อันนี้เป็นมังกรที่ถูกฆ่านะคะอันนั้นเราจะยังไม่ใช้เพราะฉะนั้นไปต่อเลยไม่น่ามีอะไรเนอะอุ้ยมันมองเราด้วยอ่ะน่ากลัวจังStupefy! Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ah. Levioso. Now, let's try something a little larger. เดี๋ยวครั้งหน้าเทียน่าจะลองหามอดที่เป็น
ภาษาไทยมาใส่ให้นะคะทุกคนอยากจะได้ไม่ต้องอธิบายแล้วดีกว่าเพราะรู้สึกว่าพอพูดแล้วมันเหมือน Let ขั us ดจังหวะ begin with the basic cast. เดี๋ยวนะต้องเอา Leviosa มาใส่ Leviosa หรือว่าเดี๋ยวนะ Stupefy อันนี้มันยังเอามาใส่ไม่ได้อ่ะ See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprise. Good. Now, the basic. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. I do enjoy a lively duel. If only all of my students were this adept. Use the basic cast when your opponent's guard is down. Stupefy. Try to anticipate your opponent's next move. Not bad for a beginner. You give as good as you get. สวยจัง I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. อุ้ยพ่อหนุ่มสตรีนคนนี้ไม่ไรกับเราหรือเปล่า Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. That was Fair so enough. cocky. I You didn't owe mean me an that. honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you.
I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. ทำตัวเหมือนเด็กดีเลยโอเคต่อไปนะคะเราจะไป Charm Class นะคะ ขออนุญาตแวะจิบชานะคะทุกคนเราต้องแวะจิบชากันนิดหน่อยอ้าวอ๋อไม่ให้จิบชาแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรเราที่วิ่งไปเรียนก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวสายน่าจะขึ้นทางนี้ฮะอย่างที่เทียบอกนะคะข้างหน้าเทียน่าจะหามอดภาษาไทยมาใส่ให้ทุกคนจะได้อ่านกันนะคะน่ารักเพราะว่าเทียไม่ค่อยอยากแปลแต่ว่าฟังเราแปลเท่าไหร่รู้สึกว่าอย่างของอมริอะค่ะมันไม่มีไดอะล็อกใช่ไหมเวลาแปลมันก็รู้สึกเหมือนเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้สึกเหมือนเราพูดทับเขาแต่พอนี้มีไดอะล็อกแล้วรู้สึกว่าเราค่อนข้างเหมือนพูดทับเขาก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันขึ้นไปยังไงอะเราจะไปเรียนสายหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวให้เรากลับเข้าไปก่อนโอเคอาจจะต้องใช้น้องคนนี้จริงๆแล้วล่ะ What are you up to now?ตรงนี่ยังไม่ได้เปิดหรอก็เลยไปไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะคะทางนี้เหรอน้องแมวเมื่อเช้าได้ข่าวว่าตอนนี้มีมอดมีแล้วแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ครับบทสนทนาเยอะจัดใช่เดี๋ยวอาจจะต้องลองหาดูนะครับน่าจะมีพอสมตอนต้นเรื่องหรือมั้งอุ้ยเราต้องไปทางไหนอ่ะนี่อ้าวมันมีทางเดินขึ้นแต่เทียไม่เห็นเองเทียตาบอดอะทุกคนสวยมากเลยชามคลาสต้องขึ้นไปอีกนะคะ Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to go back to the lesson. The boys don't make it any easier. The noise from their dormitory, you'd think they were sleeping next to mandrakes. Slytherins are lucky they were. Okay. Wait, คนนั้นใครอ่ะหน้าตาน่ารักอยู่เหมือนกันนะเรา Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Oh my god, น่ารักมากเลย
I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ไม่ก่อนนะมันมองแปลกๆฉันมองเธออยู่นะ Akio นะคะ That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Wait, ตรงนี้สวยตรงนี้น่าจะเป็น Hagrid's หรือเปล่า I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? สุดๆไปเลย So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Excellent. Good. Not to worry. ยากจังแฮะ Very good. อยากให้ได้50 อ่ะ That's it. ไม่ถึง50 อ่ะ Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. บอกนะมันได้ You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. เธอไม่เก่งกว่าฉันหรอกนะ
Watch this. That is how it's done. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Splendid! Be sharp. มัน50ทุกอันเลยเหรอวะ มันจะไม่ Yes! Well done. Let us see this. แกนี่มัน โอ้ยมัน50ทุกอันเลยอะ There we go. เอาใหม่ได้ไหมเทียนเป็นคนไม่ชอบแพ้อะ Very good. เฮ้ยไม่พอใจเลย Let us make this a bit more interesting, shall we? มีอีกเหรอ เอาอีกเหรอ I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. Phew. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ That's it. Here we go. ยากจัง Yes! โอเคนี่ก็ได้ตันนะ Do not think I will start going easy on you now. Happens to the best of us. ไม่นะ Let us see this. โอ้ There we go. Quite impressive. เกือบแล้วอะเสียใจอะเทียร์รับไม่ได้ทำไมถึงแพ้กันนะ Very good, both of you. Well done. ไม่พอใจเลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here.
Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use A word, if you would. If you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Vestiny. You wanted to speak You know with me, it won't work Professor? on humans. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ข้างหลังมี Iron Maiden ด้วยเท่จัดเดี๋ยวตอนนี้เขาต้องไป Hogsmeade. Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. นี่เดี๋ยวเราจะไปดูเขาเรียกอะไรนะกล่อง And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't get Peeves to smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all เดี๋ยว to ไป Hogsmeade อยู่ข้างล่างนะคะขออนุญาตแอบซนนิดนึงเดี๋ยวถ้าวันนี้จบแล้วอาจจะพอแค่นี้แต่เดี๋ยวดูก่อนอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ได้เลยเพิ่มขึ้นด้วยยังไม่แน่ใจเลยนะคะที่นี่ที่ไหนแต่ว่าโอ้โหดูดาวเหรอ โ
นี้จะเป็นตรงหอนาฬิกาหรือเปล่านี่อยู่ข้างบนจริงๆด้วยอยากดูอะแต่มันดูไม่ได้แฮะโอ้สวยจังตรงนี้ต้องโรแมนติกมากแน่ๆเลยกระโดดลงไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ Hogsmeade นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี่ซึ่งคิดว่าเราน่าจะเทเลพอร์ตไปไม่ได้เนาะหรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะเทเลพอร์ตไปได้ไหมไม่อันนี้ไม่ใช่ตรงเทเลพอร์ตอยู่ข้างล่างลงไปอีกอยู่ไหนอะทำไมหาไม่เจอแป๊บนะนี่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมนี่อ๋อเลิกกดผิดได้ไหมเดี๋ยวนะตรงที่เราจะไปอยู่ตรงไม่กดผิดเดี๋ยวนะมัน gastronomy wing นี่ตรงนี้ไม่travel นี่โอเคได้แล้วยากจังเราต้องไปหา Miss Weasley ก็ผิดโอ้น้องแมวน่ารักจังโอเค ไปหา Miss Weasley แล้วเดี๋ยวโอ้ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier,
We've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. โอเคเราจะไปกับแนทหรือเซบาสเตียนเราขอไปว่าหนูรอแล้วกันไม่รู้เราจะไปขัดแข้งขัดขาหรือเปล่าแต่ว่า I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. เราจะรีบไปหาProfessor Ronin นะคะเราจะรีบไปเพราะว่าอยากไปฮอกส์มีดแล้วโอเคค่ะวิ่งไว้ค่อยมาเจอกันใหม่นะน้องแมว There you are. New quest available นะคะ You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. นี่นะคะเราก็ต้องไปทำตามที่อาจารย์บอกให้ทำ This is the right area. I wonder where the flying page is. Here. ได้แล้วโอเคไปที่ต่อไปนะคะโซดาจิตาขัดมากเลย A flying page must be around here somewhere. Brilliant. โอ้โหเราเท่จัด I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic.เมื่อกี้กดพลาดแปนหนึ่งแต่ว่าได้อยู่เนาะ That's it. Very good.
If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. โอเคค่ะ ทีนี้เราจะไปหาเซตใช่ปะชื่อเซตหรือเปล่าโหไกลใช้ได้เลยเนี่ยเมื่อกี้ตรงสนามมีหรือจริงเราไปทางนี้ก็ได้โอ้เน้นฟาร์มเวลนะคะเราต้องลงไปข้างล่าง There's something in there. นี่คืออะไรอ่ะได้ของมาแต่งตัวนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าแต่งตัวที่ไหนWell, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? พอไปฟังมาก็เริ่มชินกับเสียงแล้วนะคะ โอ้ยตื่นเต้นอะเดี๋ยวนะขอเช็คแบตก่อนแบต iPad เทียเหลือวัน 4% ถ้าหน้าเทียค้างไปก็ประมาณนี้ค่ะโอ้ข้างนอกสวยมากเลย I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. อันนี้เทียบตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าในแฮร์รี่พอตเตอร์ฮอกส์มีดมันมีพวกขนมให้ดูเยอะมากเลย What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. นี่คือ The Forbidden Forest นะคะ Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too.
ทำไมเขาถึงให้เราเดินไป The letters to the Forbidden Forest. มันไกล Out of มาก bounds เลย for นะ all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ไกลจังรู้สึกว่าเดินไปรู้สึกเป็นชาติเลย Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. มันวิ่งได้เร็วกว่านี้ไหมอย่าว่า I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. ไหนว่าฮอกสวีททำไมฮอกสวีทไกลจังอ้วนตรงนั้นเหรอไม่ใช่ Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Huh? Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a สวัสดี caretaker. ค่ะคุณซิน Is ใช่ your ไหม sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Revelio. นี่เน้นเก็บพอยต์นะคะ อันนี้ก็คือไปฮอกสวีทนะคะ ถึงฮอกสวีทแล้ว รู้สึกเหมือนเดินมา3 ชาติบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะ อุ้ยไม่วิ่งแล้วแฮะ Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. เซบาสเตียนเดินเร็วกว่านี้ได้ไหม So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. เราเดินเองนะคะ Remember, have fun. It's Hogsmeade. Open map นะคะไม่ค่อยดูแล้วกันอะไรอ่ะอ้าวเข้าไม่ได้คิดว่าจะเข้าร้านโพชั่นตรงนู้นที่เดินผ่านมาก่อนนะคะ Imagine how muggles get by without. อยากซื้อของจัง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่า ที่แรกที่เราต้องไปคือ scrolls เหรอ You'd think knowing spells would simplify things. เดี๋ยวนะ สงสัยคงจะต้องดูจริงๆละเราจะต้องไปโพชั่น
แล้วก็อันนี้เป็นวอนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันลองเดินดูแล้วกัน If you think this will end like the last go round, you don't ever want to find it. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, Oh my God, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? เราจะเอานี่นะคะ Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. ก็เดี๋ยวเราไปร้านต่อเลยนะคะก็จะมีสครอลมันมีตรงข้างหน้าที่เราผ่านมาแต่ว่าเทียไม่ได้แวะนะคะ โอ้ my god ตรงไหนวะ อันนี้ใช่ไหมที่เป็นสครอล An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. โอเคนะคะเราก็ต้อง Let's look at what we have, shall we? มีของน่าซื้อเต็มไปหมดเลย Feel free to take a look around at the rest of my inventory. ไว้จะกลับมาซื้อตอนมีตังค์นะคะ ตอนนี้เราจะต้องไป Nips visit the magic Nips นะคะแล้วก็ไปร้านของ Ollivander ค่ะ I don't see why everyone has their wand in a knot about the dark arts. กี่เควสตี้วันนี้คิดว่าถ้าจบวันก็น่าจะไปพอดีแล้วนะคะจริงๆ iPad เทียตอนนี้เหลือ 2% แล้วนะคะแบต
อันนี้เป็น Hogsmeade Square อ๋ออันนี้ดูโอเคทุกคนขออนุญาตแวะนี่แหละที่เธอใฝ่ฝันเอาเขาไม่กินนี้เลยเหรอถ้าเขาไม่ว่าอะไรก็ไม่เป็นไร ที่เธอใฝ่ฝันอ๋ออยากกินสายไหมน่ารักกบเกียบมากๆเลยทุกคนสวยจังไปขโมยเขากินหมดโอ้อันนี้อะไรอ่ะไปขโมยตังค์ขโมยอีกอันนี้เป็นอันนั้นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะมีอะไรลองกินได้อีกไหมอ่ะต้องเลเวล11นะคะชิแล้วก็นี้ล็อกเลยไม่มีเลยนะไม่มีไอ้นี่หรอ jelly beans อ๋อนี่ไงหรือเปล่าไม่ใช่นี่คืนที่เราโอ้ Revelio อันนี้คือ fishing whizbee นะคะเป็นขนมที่ทำให้เราลอยฟ้านะคะมันมีของนั้นเต็มเลยอยากได้ฮะมีอะไรให้เราลองอีกไหมไม่น่ามีแล้วฮะโอ้นี่ โอเคเราทำเควสของเราต่อดีกว่าโอ้ยต้องมีเลเวลหมดเลยพวกนี้เดี๋ยวนะคะเราจะต้องไปร้าน Ollivanders ซึ่งก็คืออันนี้แต่ว่าอยากไปร้านอันนึงคือร้านอะไรนะร้านที่ต้องไปอันนึงคือ Magic กดผิด Magic Nipsร้านที่เป็นรูปหญ้าฮะไม่มีไม่งั้นไป Ollivanders ก่อนก็ได้ Revelio Protego อันนี้ก็จะพูดถึงนะคะว่าเป็นร้าน Ollivanders Blooming idiot, not again. I'll be right with. It's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we?
No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. หัวใจมังกรนะคะ A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try.อยากเลือกเอง Oh, right. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it.อันนี้นะคะเราจะได้ Oh my god I'm so excited ตื่นเต้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นHolly Phoenix Feather Unyielding แล้วก็ 12 3/4 inch นะคะแต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะอันนี้เป็น How intriguing. อยากได้แบบของ Hermione อ่ะที่มันจะเป็น Curious indeed. อันนี้หรืออันนี้ดี Sparrow Ash Brown นะคะเป็น Green Gray หรือว่า Dark Brown ก็ได้หรือว่าจะเป็น How intriguing. Notch อันนี้เป็นCrooked Spiral เราชอบระหว่างอันที่เป็น Spiral กับ Curious indeed. อันนี้เป็น Dusty Pink แต่ว่าเราว่าอุ้ยแบบนี้อันนี้ก็เป็นเกลียวๆเหมือนกันเชื่อรู้สึกว่านี่เป็นเกลียวๆดูเท่กว่าว่าจะชอบอันนี้มันดูแหลมๆสามารถเลือกได้นะคะ Curious indeed. Pear Pine Red Oak Walnut Yew โอเคนะคะมี Yew Willow How Walnut intriguing. Spruce Lime Pine Pear Maple Hazel Hadron Fir English Oak Elm Elder Ebony Dogwood Curious Cypress indeed. Chestnut Cherry Cedar Black Walnut Blackthorn Beech Aspen Ash Apple How intriguing. Maple Laurel Hornbeam ขอเวลาเลือกแป๊บนะคะ Indeed. Pear Pine Polar Red Oak Redwood Silver Lime อุ้ยเลือกยากจัง How intriguing. เอาเป็น Maple ไหม Maple Curious indeed. โอ้ไม่ใช่ยูอยากได้เป็น Maple อยู่ไหนนะ Pine Pear Maple เอาเป็นความยาว14 inches How intriguing. เอาเป็นไม่ยาวเกินแล้วกันค่ะรู้สึกว่าเอาสัก13.25 inch หรือว่า13.25 ก็ได้ Curious indeed. 13ไม่4 14ดีกว่า14
sexually unyielding หรือว่า slightly yielding How stiff hard intriguing. brittle supple quite bendy ไม่เอา bendy ละกันเรารู้สึกว่า squishy หรือ Curious brittle hard indeed. rigid แล้วว่า unyielding ฟังดูดีเราสามารถเลือกได้นะคะเป็น dragon heartstring นะคะ dragon heartstring that serves as a core wand known for produce powerful magic ก็คืออันนี้จะเน้นว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้จะเขาเรียกว่าอะไร powerful magic ให้เวทมนต์ที่แข็งแกร่งเอ้ยเดี๋ยวนะ iPad เทียบแบตหมดไปแล้วแล้วก็unicorn hair นะคะ consistent magic ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลืมคำพูดเลยเวลาใช้มันก็จะมา โอ้ยพูดไปหมดแล้วลืมไปหมดเลยทุกอย่างตกใจเรื่องไปหมดอยู่ Phoenix great Phoenix feather. Exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. อันนี้คือมันจะทำได้หลายอย่างอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยแต่เราชอบ Phoenix มากกว่า How intriguing. เลือกเป็น Phoenix ละกันค่ะ What do you think? อุ้ยเดี๋ยวแล้วนะ Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical ตื่น future. เต้นนะเขาให้เลือกด้วย Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไป Magic Neeps กันแล้วก็จะจบคลิปหลังจากทำ Magic Neeps เสร็จนะคะซึ่ง Neep อยู่ไหนวะปัญหาอยู่ตรงนี้เลยค่ะต้องหาตรงที่หน้าตาเหมือนเป็นร้านอันนี้ไหม Not a day goes by I don't see something. เอาใหม่อันนี้เป็น Hodge Heads Revelio. เก็บของกันนะคะ อันนี้เป็น Community Garden นะคะ หรือว่าเป็นสวนผักของคน Hogsmeade นะคะ ร้านอยู่ไหนเนี่ย นี่มันจะเป็นทางออกแล้วฮะไม่ใช่ I told you not to go down that path. Miss Peck from Brooding Pets said a customer lost a deeracle around here. I know we're not supposed to go down there. I just thought... You could have got us in a lot of trouble. อันนี้เป็นต่อมาฮันนี่ดุกสึกแล้วนะคะ ยังหาไม่เจอเลยไม่ใช่ฮะ
โอ้นี่เป็นชุดนะคะโอ้สวยงามโอเคเดี๋ยวนะเป็นเราหมดแล้วเราต้องรีบไว้มาใหม่นะอุ้ยหรือว่าเราเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้หรือเปล่าเราไม่เกี่ยวเรากดซื้อของก็ไม่ได้นะเนี่ยโอ้ตกใจเดี๋ยวกลับมาแล้วกันนี่เป็น postal office ไม่ Steply Sun โอ้อยู่ไหนกันนะนี่ Food and Moors น้องแมวไว้ค่อยมาเล่นกันนะตามหานี้ให้เจอก่อนไม่ใช่หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยดูส์อ๋ออยู่นี่โอ้ยไกลจังถ้าไม่บอกนี่เทียไม่เห็นเสียเนี่ยขโมยของฮึบเดี๋ยวไปถึงอันนี้แล้วเราจะเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันนะคะอุ้ยเราจะไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงหรอ Well, hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Okay, Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้เทียจะพอแค่นี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะโอ๊ยทำไมเราเดินอยู่อะพรุ่งนี้เราจะไปหาเซบาสเตียนกันนะคะพรุ่งนี้ในที่นี้คือในตอนหน้าเทียเหมือนเดิมนะคะคิดว่าน่าจะสตรีมเดี๋ยวนะน่าจะสตรีมพรุ่งนี้นะคะตอนช่วงเวลาน่าจะดึกกว่านี้หน่อยวันนี้เทียว่าเทียสตรีมเร็วมากๆเลยโอ้ยหาไม่เจอก็พวกนี้จะสตรีมเวลาใกล้ๆกันนะคะในช่วงกลางคืนหรือว่าถ้ามีอะไรเข้ามาไม่ได้สตรีมยังไงเดี๋ยวจะแจ้งใน Twitter อีกทีนะคะแล้วก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไปหา
เซบาสเตียนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้มากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูกันส่วนโอมาริถ้าสมมติว่าHogwarts Legacy เริ่มเบื่อแล้วอาจจะข้ามไปโอมาริบ้างหรือว่าเกมอื่นบ้างนะคะน่าจะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะก็งั้นไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีล่วงหน้าด้วยนะคะโอ๊ยกดผิดเอ้ยเดี๋ยวนะ